Isai bung 25. Phatna la. Toupa aw, nang ka Pathian na hi a, ka hon pahtawi ding, na min ka phat ding. Thillamdang tak nidang lai a vaihawmte ginom tak leh thutak in na hih ngal a, khopite leivum in na suaksak a, a kulhte uh leng na hihsia hi. Gamdang mite kumpipa in leng khopi hi nawnlou in na bawl ngal a, chik chiang mah in a lam in a om nawn ta kei ding. Huaiziakin mi hat mahmahten a hon pahtawi ding ua, nam kihtakhuai mahmah khopi in a hon kihta ding uhi. Mi kihtakhuaite hu huihpi in bang a sawn okok lai bang a a hong om chiangin, nang zaw mi genthei adingin bukna tagah mangbang lai adingin bukna huihpi laka kihumbitna nisa liahna na hi ngal a, mun keu a kholum na daihsak zel bangin gamdang mite husa na daisak hi. Kholum meiliah a daihsak a a om bangin mi lauhuaite thawm daihsak ahi ding. Pathian in ankuangluina a bawl. Huan hiai tang ah sepaihte Toupan michih adingin thil thaute uain todat toh kidiah, thil thau mahmah guh ngek a dim uain todat toh kidiah, hoihtak a khitsa in ankuang a lui ding. Huan khuhna mi tengteng tung a khiak, puanzak nam chih tung a kizak, hiai tang ah a hihse ding hi. Sihna a valh den ta. Toupa Pathian in mi tengteng mai ah kipan khitui a nul siang ding a, a mite minsiatna lah leitung luah tengteng a kipan in a lamang ding. Toupan huai a chi ta hi. Huai ni in, ngai un, hiai i Pathian ahi, amah i ngakngak ua, huchiin a hon hondam ding. Hiai Toupa ahi, amah i ngakngak ua, a hotdamna ah i kipakin i nuam ding uh, a chi ding uhi. Pathian in Moab a sawi ding. Hiai tang ah Toupa khut a kinga ding a, Moab buhpawl ek kua a sik den a a om sek bangin, amah mun ah sik den a om ding ahi ngal a. Huchiin tui liau mi in liau ding a, tui a khuat bangin huai lak ah a khut a zak khe ding a, a kisaktheihna lah a khut lepchiahna toh Toupan a koih niam ding. Huan na kulhbangte insang kulhpi hihchim in a koih niam a, lei ah leivui pha hial in a puksak ta hi.